chikachitika lero mawa chamveka. Uyana bado kufungwa chichewa atsafa ali mchewa kapita kuchalichi kasapita kuchalichi atsafa ali mchewa. Dadi sizobisa kumalawi kuno chiko alikuchirwa kuli fumu yache wa Kalonga Sosola namba 9 chiko alikuchirwa. Sizobisa so sizoiga sombia ai ahelbastara agwamsako iwo wa Mungoma zone ni mlangizi wajifugwado jaje wa kumaria mapuziro ababa panangwe iwo wali department ya yufi alikugawa la yanganira akinyamata wose komaso ndali eso jina zozele sega ndikule kula kenya mene abamba Gerard iwo wandu abampando wangu Amazon yambile kwa Kitekwele kukafika mpaka na kwa Kalundu iwowa damile kulumikisitsa yau yakala mtulo idapita wanoba zoma usale chilungamo kumalawi kuno pamwamba basosola namba 9 nefumu yache wa kumalawi kuno afumu amtete asijo kuwa mtete asijo kuwa mtete inuya ndikululanu garanu ake mangwala damene muyambilira kufina mteza bani asijo kuwa mtete afumu akuno nosa mene munatuluka mkangali mubwela pambuyo pa mtete anu wake mwamba uno nimasijo kulubu nimakuluku iwo ndamela tsendele mteta wawo akatsendela menewo tuyambe bokule basijo kulubu nimakuluku nikozi uyamba bokumabila amiga Muna chimanga kwa magazinga iwe so yafika point mene mkubuzi koma kuti tichwa sama kwanga ni muntu ndetsono azifuna attend ya iwe
Zovara izi ndiza Kalonga sosora namba 9 mfumu ya achewa Malawi kukozekela mwambo wa kulamba 2026 ku Malawi kuchokela kuno ku China.